Jadi kadada orang jadi wali itu nang pamalar, kadada, berataan pemurah. Kemudian bersifat tawadhu, merendahkan diri. Kenapa jar maka Baitullah di Makkah tu bejurut orang mendatangi? Sejurut orang mendatangi ke situ. Ternyata setelah diteliti, kadada di muka bumi ini dataran yang paling rendah kecuali letaknya di Makkah. Nah, Makkah itu posisi Baitullah letaknya paling rendah ada di muka bumi. Tempat nang tarandah ada di muka bumi. Akhirnya berkat kerendahan inya, derajatnya diangkat Allah. Orang bejurut mendatangi. Oh, bejurut datangan ke situ karena kerendahannya. Rasulullah kaya itu jua Nabi kita tuh. Waktu sidin nabi-nabi nang lain ditakuni, "Siapa ikam?" "Ana," jar Nabi Adam, "Ana Adam Sofiyullah." Masing-masing menjawab, artinya pangkat-pangkat nang dibarii oleh Allah Ta'ala tuh. Tapi waktu ditakuni Nabi Muhammad, "Muhammad, ikam siapa?" Ya Allah Ta'ala manakuni. Nabi kita menjawab, "Ana abduk, ulun hamba pian." Bapadah hamba aja Nabi. Akhirnya berkat sidin bapadah hamba, diberi titel Habibullah, kekasih Allah. Merendahkan dirilah. Berapa banyak orang nang merendah, derajatnya diangkat oleh Allah Ta'ala. Kiai Hamid Pasuruan itu termasuk contoh paling rancak merendahkan diri sidin. Kiai Hamid itu bila bersalaman lawan anak-anak Habib, pasti sidin nang mencium tangan anak Habib. Di Jawa itu kan disebut iyik. Kalau kita di Banjar, ayit. Anak-anak Habib nang halus-halus tuh, iyik, iyik. Iyik. Biasa di Jawa dihiau bila iyik itu berarti anak Habib. Bila ada anak Habib bersalaman nang Kiai Hamid, itu Kiai Hamid nang mencium. Mencium tangannya. Bukan anak Habib tadi nang mencium tangan Kiai Hamid. Tapi Kiai Hamid nang mencium tangan Habib. Bila ada anak Habib sembahyang berjamaah, taka belakang, alih sidin ke muka. Itu Kiai Hamid tuh, saking tawaduknya. Pernah waktu berjalan bersama-sama, bairit berjalanan, ada habaib dari Malang, ada habaib dari Pasuruan. Sidin bagandengan tangan. Di tengah-tengah Profesor Doktor Al Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Faqih Malang. Di sampingnya ada abahnya Habib Taufik, Habib Abdul Qadir bin Husain Segaf. Bagandengan tangan, Kiai Hamid bagandengan tangan. Itu yang lain semuanya pakai sendal, Kiai Hamid kada bersandal. Kiai Hamid kada bersandal waktu arak-arakan itu, saking tawaduknya lah. Akhirnya derajatnya diangkat oleh Allah. Baya gurunya hendak meninggal, Habib Ja'far bin Syekhan hendak meninggal, karena ketawaduan sidin, merendah tarus sidin ni gawiannya, diangkat oleh Allah. Sepeninggal Habib Ja'far bin Syekhan, kadada ulama yang paling masyhur di Pasuruan kecuali Kiai Hamid. Nah, Kiai Hamid inilah yang dimasyhurkan oleh Allah. Itu berkat sidin marandah. Dan jar Syekh Abdul Qadir Jailani, hati nang bersih ini nang maulah aku lakas sampai kepada Allah. Hati ini kadada rigat lalu-lalu. Nyaman pian mun bisi hati barasih. Mun bisi hati rigat, ya Allah, minik hidup nih. Napa murang ha dipikirkan. Kadada nyamannya, istirahatnya hati ini kadada. Ketenangan batin ini kadada. Kadada didapat karena hati saurang bapanyakit. Nah, ini pang nang makanya kita nih mangaji kitab tasawuf, mangaji pelajaran-pelajaran nang membicarakan masalah hati barasih nih, supaya bisa jua hati kita nih menjadi barasih. Basarubung lah di luar tuh. Hujan hari nih. Hujan banyu aja pang. Hujan amas bisa nah di luar nih kaloncatan kaluar. Nah di dalam nih maluncat kaluar. Hujan amas. Nah ini jar Syekh Abdul Qadir Jailani nang maulah aku lakas sampai kepada Allah karena baisi perangai nang baik, baisi hati nang barasih. Bahari di Pulau Jawa, di Pulau Jawa itu ada Ada seorang Habib nang kadada sakulah. Artinya sidin tu mun ditakuni mondok di mana, kadada. Sidin kadada mondok di mana-mana. Tapi kemudian sidin masuk di dalam jejeran barisan wali-wali yang terkenal di Pulau Jawa. Padahal kadada sakulah. Apa modal sidin jadi wali? Cuma sebuting, akhlak bagus banar. Itu ja. Akhlak sidin tu baik banar pian. Sidin ni orangnya bisi dangsanak binian banyak. Sidin ja nang manyandang tulang punggung kaluarga. Saharian becari gawian di pasar kada taulihi. Bayangkan pian, uyuhnya sidin tu nah. Habib, tapi becari gawian kada dapat gasan maongkosi ading-ading nih. Imbahnya sidin ka pasar bepadah lawan urang, "Adakah gawian di sini? Adakah gawian di sini?" "Kadada," jar urang. "Kami kada perlu bantuan, kami kada perlu tenaga pian, kami kada perlu, kada perlu, kada perlu." Orang kadada nang perlunya bantuan. Kada dapat ai. Cuma ngaran orang hati barasih, pian, sabar banar manarima ujian ini. Masuk sidin ka masjid. Masuk ka masjid. Mulai kamarian duduk di masjid sampai isya. Jar kaum, "Pian kaluar kah kada kah?" Jar kaum nih, "Karena masigit handak kami kunci." Kan orang di kota-kota tu dikunci. Jar sidin, "Aku kada kaluar, diam dalam masjid aja." Diam dalam masjid. Cuma orang hati barasih, sidin ni hati barasih banar. Siapa beliau? Itu Al Habib Ahmad bin Ali Bafaqih. Habib Ahmad Tempel, orang menyambat. Ya, tempat sidin di Tempel, Yogyakarta. Anak sidin tu rancak kaluar aja. Anak Habib Ahmad Tempel ni Habib Umar ngarannya. Umar bin Ahmad Bafaqih. Rancak caramah di haul Datu Napis rajin. Ma anak sidin meninggal jua sudah beberapa anu, sebulan yang lalu kah meninggal anak sidin. Habib Ahmad Tempel ni orangnya kada sekolah, tapi hati barasih. Bemodal hati barasih, sakalinya tangah malam, ngaran dalam masigit sorangan, ada dua cahaya datang mamaraki sidin. Imbahnya baparak, langsung baucap, "Assalamualaikum ya waladi. Assalamualaikum wahai cucuku." Bediri ai sidin. "Siapa pian?" "Ana jadduk. Aku kaimu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nabi Muhammad datang. Tapi badua, bakawan, Nabi kita Muhammad ni bakawan datang. "Siapa nang di samping pian, wahai kai?" Jar Rasulullah menjawab, "Ini Balya bin Malkan." Nabi Khadir alaihissalam. Abul Abbas Balya bin Malkan. Nabi Khadir datang di higa lawan Rasulullah baimbai badua. Jadi ujar Rasulullah, "Nih, nang di higaku ni nang pacang malajari ikam." Langsung dilajari oleh Nabi Khadir alaihissalam. Satumat ja malam itu dulu pelajaran pertama. Bulikan, bulik ka rumah sidin subuh. Subuh bulik ka rumah, masya Allah. Tiba-tiba aja urang pina baikan lawan sidin barataan. Timbul ada nang manukarkan nasi, ada nang maatari duit, ada nang macam-macam. Timbul rame rumah sidin tu hari-hari didatangi urang. Urang minta banyu, minta apa, minta apa. Paling rancak rajahan-rajahan dibarii sidin. Tu paling rancak. Dibari sidin, urang masalah ini dirajahakan sidin ampih. Nah, macam-macam masalah tu. Akhirnya rame sidin hari-hari, duit ni kada kasandangan lagi. Urang datang ya, maatari ka rumah. Nabi Khadir nang awal-awalnya malajari atas perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ulun pernah mandangar Salah satu murid sidin bakisah, ini kan inya orang Kalimantan Selatan, waktu sekolah di Jawa mangaji sidin ka wadah Habib Ahmad Bapakih nih, maambil berkat mangaji satumat. Nah, sidin bakisah, Habib Ahmad Bapakih itu, jar sidin, setiap 40 hari dibawa ke bawah laut oleh Nabi Khidir. Belajarnya kada di darat, bawah laut. Adalah manusia bapajal bawah laut kada pakai alat? Mustahil. Tapi ini Nabi Khidir nang tukang bawa. Jadi belajaran di bawah laut, 40 hari sakali ke laut dibawa oleh Nabi Khidir. Wah, Nabi Khidir langsung gurunya. Itu hebatnya sidin tuh. Banyak cerita-cerita unik, pian, banyak. Banyak cerita unik nang dikisahkan, artinya tuh kada masuk di akal. Kada masuk di akal. Nang kisah-kisah sidin lagi hidup tuh. Pernah jar terjadi antara sidin lawan Habib Abdullah Bilfaqih. Habib Abdullah nang di Malang tuh Bilfaqih. Ada sidin Habib Ahmad Bapakih. Habib Ahmad Bapakih ini berokok. Orangnya berokok. Jabul berokok tarus. Ada Habib Abdullah Bilfaqih ini orang ahli hadis. Maharamakan lawan rokok. Habib ini berokok. Nang ini maharamakan rokok, nang ini handak berokok. Maka tagabung badua nih di satu tempat, tagabung. Jadi Habib Ahmad Bapakih ini berokok. Wah, berokok. Jadi jar Habib Abdullah Bilfaqih, haram, haram. Jar sidin marawa nih. Jar sidin, jar Habib Abdullah Bilfaqih, matikan, matikan rokoknya. Haram, haram, matikan rokoknya. Jadi jar Habib Ahmad menjawab, kalau saya matikan rokok ini, mau ndak angin ribut terjadi? Dah, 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 jar Habib Abdullah Bilfaqih, matikan. Imbah sidin mati rokok, wah, angin ribut, kaya angin topan kaya itu pian. Baputar cengkihnik angin nih, nah, kaya puting beliung terjadi. Habib Abdullah Bilfaqih melihat, ya sudah, nyalakan lagi, nyalakan lagi rokoknya. Berokok pulang. Sidin, nah, sidin malikit rokok, ampih angin langsung. Wah, ayo. Nah, itulah. Jadi jar sidin, aku ni berokok membakar syaitan, jar sidin. Ya, apa, rokok ampun sidin tu membakar syaitan. Nah, kisah itu ulun dapat dari salah satu murid sidin. Nah, mengisahkan nang waktu sidin berokok di hadapan Habib Abdullah Bilfaqih. Salah satu orang nang pernah batamuan wan sidin, maambil berkat lawan sidin. Sidin bakisah lawan kita. Nah, itu. Rami ja orang wali lah. Kita ni napa ada kawan berokok, kada berokok sama ai. Jangan malikit rokok, taduh hujan aja berokok jadi majelis ni. Bila sidin malikit rokok, taduh hujan langsung, ayo likit aja rokok. Kikiraan kada taduh, katiadaan. Nah, jadi mun ditarik kesimpulan napa, Habib Ahmad bin Ali Bafaqih ini diangkat Tuhan jadi wali lantaran hatinya barasih banar. Lalu didatangkan Allah, ya, Rasulullah lawan Nabi Khidir nang langsung malajari lawan sidin. Walaupun riwayatnya sidin kada sakulah. Sidin kada sakulah, kada tahu napa-napa, tapi bisa ilmu macam-macam karena paguruannya Nabi Khidir alaihissalam. Nah, jadi bagus-bagus ya akhlak supaya lakas jadi wali kaya itu nah. Nah, nang kalakuan kada sampuraka, kada kawa jadi wali pian. Kada baik lalu akhlak wan urang kampung tapahual tarus. Di pangantinan tu bila inya ada kada bisa kada takalahi. Pasti bakalahi di pangantin, apa-apakah dirabutakan. Nya saikung tambahi lagi uyahnya, uyahnya saitu gin cukup ai jar. Kaya mamalarakan ampun tuan rumah ada jua. Ini macam-macam kalakuan manusia nih. Jadi mun handak lakas jadi wali, bagus-bagus kalakuan. Yang kelima, mendapat kemuliaan. Orang berakhlak baik ini dapat kemuliaan. Asyarafu bil adab la bin nasab. Kemuliaan itu dengan adab, bukan dengan sebab nasab atau keturunan. Nang aslinya kemuliaan itu didapat karena adab, bukan karena nasab. Kita membanggakan nasab behimat. Misal, kita nih, datu kita bakaramat. Lalu kita membanggakan sidin itu memang suatu keniscayaan. Harus, tapi di balik kebanggaan itu ada nang harus kita jalani. Kalau datuku jadi wali, kenapa aku kada jadi wali? Harusnya aku ni mun datuku bajalan kaya kaini, aku pun maumpati jua. Kan kaya itu. Nah, jangan sampai nasab mulia itu dibanggakan, disombongakan. Jangan sampai. Nah, kita ni maka bila handak mulia pakai adab. Pakai adab. Sekira-kira datu kita tu himung. Datu kita orang terhormat, datu kita orang mulia, datu kita orang bakaramat. Kita harus meniti jejak langkah datu kita. Oh, datu kita mangaji bahari 10 tahun di pondok. Kita paling kada mun kawa sama, mun kada kawa sama, minimal mendekati sama. Oh, datuku bahari 10 tahun mangaji di sekolahan. Aku paling kada 7 tahun. Artinya taparak aja nih sudah. 7 tahun. Datuku bahari amalan sidin setiap malam membaca salawat handak guring 500 kali. Aku harus sama jua kaya datuku. Sakira-kira aku dapat kemuliaan kaya datuku jua. Ini nah mantap. Makanya jar pepatah Arab lah kok ada, "Laisal fata may yaqulu hadza abi, walakinnal fata may yaqulu ha ana dza." Tidak dinamakan seorang pemuda nang madahkan tu abahku, tu kaiku, tu datuku, nah harat tu abahku, nah harat tu umaku, nah harat tu kaiku, datuku. Bukan itu seorang pemuda. Walakinnal fata may yaqulu ha ana dza. Tapi nang dingarani seorang pemuda, inilah diriku sendiri. Inilah hasil karyaku sendiri. Ini nang ditampaiakan. Bukan membanggakan itu, tapi tampakkan diri seorang bisa tampil kaya datu jua. Nah, kaya itu nang mantap. Tampaiakan mana ulihan kita. Datu kita ulihan kaya itu. Kita pang ulihan mana? Mana ulihan kita? Nah, ini nang mestinya kita laksanakan pada diri kita. Kalau ku dibalik urang itu nang bari supan pian. Baya tak rahat membanggakan. Nah, tu abahku, abahku nah, abahku, kau pang jurang sama lawan abahmu. Kulihati jurang kau ni 90 derajat lain pada abahmu. Abahmu jurang tuan guru besar, kau napa pembuntetnya di kampung kau. Nah, kada bari supan lah. Pas bari supan jadinya. Nah, makanya al-syaraf bil adab la bin nasab. Ngarannya kemuliaan itu didapat dengan adab, bukan dengan nasab. Jadi tatkala kita diunjuki oleh Allah Ta'ala nasab nang mulia, kita syukuri dan kita turuti datu-datu kita nang mulia bahari itu. Itu nang kita turuti. Apa nang kebaikan-kebaikan sidin, kaya apa manakib sidin, itu nang kita ambil, nang kita turuti. Jangan sampai disambati urang, anu, abah ikam jurang bakaramat, ikam bakarami. Nah, jangan sampai sambati urang nang kaya itu tuh. Artinya nih, napa nih nang kita membaca di sini nih? Artinya kita nih disuruh manampaiakan adab pribadi kita. Bukan hanya bisa membanggakan. Ini nang ditampaiakan. Bukan hanya bisa membanggakan. Tampaiakan kaya apa adab kita, menjalani kaya apa jalan datu kita, menjalani kaya apa jalan kuitan kita nang sudah mulia, itu nang kita turuti. Bukan hanya bisa mengatakan, "Tu kuitanku harat, itu kuitanku harat, itu kaiku harat." Bukan hanya itu, tapi turuti kaya apa sidin. Kaya apa sidin, kaya itu nah. Sakira-kira jangan kita nih mambari supan kaya itu. Mun misalnya urang kuitan awam, abah urang awam, mama urang awam, timbul anak urang alim, itu tuh kada tapi anu banar kan. Artinya nih hebatnya tuh kuitannya mencetak nih luar biasa. Kenapa kuitannya sama pada awam, timbul anaknya alim? Nang jadi PR besar itu, mama kita alim, abah kita alim, timbul kita buntat. Nah, ini bari supan banar ngini. Nah, maka harusnya bila abah kita alim, mama kita alim, kita harus lebih alim lagi. Kita harus lebih alim lagi. Makanya jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ, kalau ayahmu seorang petani, ibumu seorang petani, kamu harus jadi bos padi. Abah wan uma bahari menjual banih ka urang, ni sekarang kita nang jadi bosnya. Kita nang tukang tukari banih urang. Jadi bos pabrik kita. Nah, harusnya tuh kayak itu. Jangan sampai abah jadi petani, uma jadi petani, awak mambilubah pulang jadi petani. Nah, ini nih, jangan kayak itu aja sidin. Harusnya tuh ditingkatkan. Kayak memang nasib takdir di tangan Allah barataan tuh paham aja sudah. Cuma maksudnya nih cita-cita kita jangan randah pada ngintu.